Ucapannya dan doa buat pengantin kedua mempelai. Ucapannya buat pengantin. Happy wedding buat Sahid sama Lili Limosin. Semoga sakinah mawadah warohmah. Ucapannya buat kedua mempelai. Ayang dog di dia mah di Karawang. Semoga sakinah mawadah warohmah. Amin. As-salatu wassalamu alaika ya Habiballah. Tala'al badru alaina ya thaniyatil وجب الشكر علينا ما دعا Alhamdulillah acara pengaluan bunga para Jabbar Qasabi Jabbar Qasabi Ijri Mulami Balligh Salami Balligh Salami ala Muhammad Zaman di zaman Atas kali Pak ngapain? Zaman di zaman Fatimah kawin Ambil pengantin Ambil pengantin Bapak Ibu anu kubelas dihormat, tumali kana waktos anu parantos nyarelek wae, ayeuna urang kawitan wae eta acara penampian tamu di calon besan pameut. Nu kahiji insyaallah tuntuyan acarana pembukaan. Anu kadua bade disumanggakeun kanggo sambutan di atas nami rombongan calon pang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sholaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Qala ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi khalaqal azwaja kullaha al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam yarghabu sunnati falaysa minni al-hadis.
Salamna mugia limpahkeun ka junjunan urang sadayana nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ka kulawargina ka para sahabatna. Mudah-mudahan dugi ka urang sadayana anu sami-sami hadir di ieu tempat. Seserahan atau simbolis di kawitan, enggak siap? Salamannya? Nanti Bu. Salamannya? 1, 2, 3. Senyum dong. Oke, sip. Dipasikeun junjunan urang sadaya paduka alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna ajmaina, mudah-mudahan dugi ka urang selaku umatna hingga akhir zaman. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, parantos cunduk Uzabizuka kama amarallahu bihi min imsakin ma'rufin aw tasmin bi ihsan. Ya Sahid Hidayat bin Pan Sopandi, Bapak nikahkan kau, Bapak kawinkan kau kepada Limosin Krishna binti Junaidi. Junaidi sebagai walinya, beliau telah mewakilkan kepada Bapak untuk menikahkannya dengan mas kawin perhiasan emas 4 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Limosin Krishna binti Bapak Junaidi dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Mas saksi? Barakallahu alaika wa jama'a Rabbana hab lana azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya Allah, dong kan aku pecat. Teh, ucapannya buat kedua mempelai. Supaya adik saya bahagia selalu. Ya, terima kasih Teh. Dia, muri wali mancina ya. Teteh, Teteh itu. ucapannya dan doa buat pengantin kedua mempelai. Ucapannya buat pengantin. Happy wedding buat Sahid sama Lili Limosin. Semoga sakinah mawadah warohmah langgeng sampai mati. Amin. Ucapannya buat kedua mempelai, Ayang dong di dia mah di Karawang. Semoga sakinah mawadah warahmah. Amin.